Kızım evvela Allah sağlık sıhhat versin. Amin hünkârım. O gece sana hücum edeni hatırlar mısın? Mehmet Paşa'nın bu işte bir dahli var mıdır? Hayır hünkârım. Ben Mehmet Paşa'yı tanırım. Bana hücum eden o değildir. Sana hücum edeni hatırlar mısın peki? Hayır hünkârım. Lakin Mehmet Paşa'nın yapmadığından eminim. Peki kızım, çıkabilirsin. Hünkârım, şahsımı aniden bu debdebeli harbin ortasında buldum. Kesinlikle zat-ı halinize ve devletimize ziyan gelsin istemedim. Hünkârım, affı şaneye mazhar olmak isterim. Mehmet Paşa, biz sizi muayyen bir işe memur ettik. Bundan böyle memur ettiğimizin haricinde hamlelerde bulunmayınız ki biz de sizi affedelim. Eğer ki bu işi yapmadınız, hiçbir işi yapmamışsınız demektir. Hünkârım, Paşa, paşa! Bir daha adaletimizden şüphe edip sefaret köşelerinde itibarımızı zedelersen hesap divanında bu devletin sillesini yersin. Hünkârım, müsaade buyurursanız size bir malumatım olacak. Buyur paşa. Alman sefaretinden edindiğim malumata göre limana bir gemi yanaşmış. İçinde silahların olduğu sandıklar varmış. Kiminmiş o silahlar? Silahlar Ermeni çetelerine dağıtılacakmış. Çeteler kanlı bir nümayişe hazırlanıyorlarmış. Peki o silahlar gemiden indirilmiş mi? Bilmiyorum hünkârım. Tahsin Paşa. Kemalettin'e söyleyin bir tetkik etsin. Emredersiniz hünkârım. Her şeyi işittim sultanım. Siz olmasanız çoktan öldüm derler. Size bir can borcum vardır desem yeridir sultanım. Olur mu hiç öyle şey evladım? Elbette ki görevimiz. Lakin korkarım bir fırtınadan çıktın, bir başka fırtınaya gidersin. Nasıl bir fırtınaymış o? Bıçak gibi keskin bir fırtına. Ama belki Makbule kızımıza orada yaşayacağı fırtına, burada yaşamış olduğu fırtınayı hatırlatır. İmalar, imalar, hep imalar. Makbule kızım, hekimler seyahatine bir mani olmadığını söyledi. Hem Valide Sultanımızın da emri budur. Kızım. Sıhhatin nasıldır? Seyahat edebilecek halde misin? Hekimler olur dedi validem. Bu sarayda nizam bozulmuş. Ben sorduğum sualin cevabını muhatabımdan almak isterim. Daha iyiyim valide sultanım. Gitmeye takatim vardır. Âlâ. Benim de ziyaretim bitmiştir. Ben 11 yaşında öksüz kalan, canımdan, kanımdan ayırt etmediğim Sultan oğlu Sultan Abdülhamit Han'ın annesi Rahime Perüstü Valide Sultanım. Kim ki bu sarayda hükümdarımızın yasak eylediklerine meyleder, 600 senelik devleti âliyenin kurallarını hiçe sayar, hükümdarımızı incitecek, devlet düzenini bozacak hal ve tavırları sergilerse, bilsin ki akıbeti felaket olacaktır. Ne demek oluyor bu? Önce beni bırakır gibi yapıp alıp sonra buraya koyuyorsunuz. Efendi sesini yükseltme. Seni 7 parçaya böler, 7 ayrı memlekete gömerim. Bu yaptığınız memleketler arası hukuka aykırı.
Ben İngiliz vatandaşıyım. Benim kılıma bile dokunamazsınız. Siz yine de dokunamazsınız demeyin de. İngiliz hükümetinin en yüksek temsilcisi sizi bizden istedi. Vermemek olmaz tabii. Bırakıyorsunuz yani. Tabii. Özgürsünüz. Tokatlayan Oteli'nde müsteşarınız sizi bekliyor. 24 numaralı oda. Bu arada hangi ağaçtan olsun? Ne hangi ağaç? Neyse. Buna da biz karar veririz. Evladım, söyleyin meşe kerestesi göndersinler. Londra uzun yol. Tabut da almasın. Emredersiniz hünkârım. Adımı soruyordun ya. Celal. İngiltere'ye gittiğinde anlatırsın. Gel. Şehzadem, Söyle Saffet. size bir mektup gelmiş de aceledir diye hemen getirdim. Hiç bekletmedim. Hayırlı bir haberdir inşallah şehzadem. Çıkabilirsin Saffet. Sizi mutlu görmek en büyük arzumdur şehzadem. Şehzadem. Bizi buraya neden çağırdınız papaz efendi? Mühim bir şey değil. Öldürmek için. Ömer gelmeden kiliseyi yakacağız. Anahtarımı alabilir miyim? Bir misafiriniz var efendim. Odanızı aldık. İngilizmiş, sizin vatandaşınız. Pasaportuna da baktık. Valide hanım da haremden çıkmaz oldu. Ne yapsın kadın? Gelini iyileşsin de eve getirebilsin derdiyle haremde fır dönüyor. Ah pederim. Şakası bile nahoş. Ne işim olur benim öyle hizmetkar parçalarıyla? Canım zaten o tombik kızın buraya gelebileceğine ben ihtimal vermiyorum. Olacak iş değil. Ben de aynı kanaatteyim. Lakin bir düşün. Mucize kabiliğinden öyle bir şey vuku bulsa bile. Sen izin verir misin benim onunla evlenmeme? Mümkün mü Sebahat? Mümkün mü? Ben zaten öyle şarklı, çarıklı kadınlardan nefret ederim. Ben de. Senin annen her ne kadar sultan olsa da benim hususi tercihim her zaman garplı hanımefendilerden yana olmuştur. Eğer bir gün izdivaç yapıp birini haneye getireceksen de bunun babanın hasretini teselli edecek bir hanımefendi olmasını tercih ederim. Ben de pederim, ben de. Ha,
Hoş geldin hayat iksirim. Hoş bulduk Mahmut. Kızım. Gel içeri, gel. Hadi çekinme. Aa. Bir kelam etsenize Mahmut Paşam. Müstakbel gelininiz. Hoş geldin kızım. Öp kızım paşanın elini. Ver bu oda Harun. Seniha. Sabahattin. Tanıştırayım, müstakbel Sevcan. Gerçi o vakte kadar haremde kalacak. Lakin önce bir gör istedim. Hoş geldin desene evladım. Ah validem, ah. Öyle sarsıcı bir heyecanın ateşi benliğimi sardı ki. Nahoş bir kelam etmeden ben odama çekileyim. Hain. Efendim? Sen ne yaptın? Beni öldürecektin. Yakalayın! Hava pek güzel paşa. Munis, şefkatli. İngiliz casusu bıraktık hünkârım. Otele vasıl olmuştur. Âlâ. Âlâ. Şimdi pek mesuttur o katil İngiliz ajanı. Yaptıklarının yanına kâr kalacağını düşünür. Hünkârım, Ahsen kızımızı haremde soruşturduk. Lakin bir netice alamadık. Nereden çıkıp gittiği bilinmiyor. Ahsen mühim. Paşa, ahsen mühim. Sarayı elden kaçırdık hünkârım. Zannımca Ahsen bir şekilde sarayı bulmuştur. Sara da bizi bulacak paşa. Meraklanma. Bilirsin, Saray'la buluşmadan evvel Zafir Efendi'ye kalbimizi açtık. Zafir Efendi'den hükmü aldıktan sonra Saray'la bir acı kahve içtik. Paşa bilirsin, Bu çiçeğin kökü zehirdir. Yaprağı şifa. payitahttaki bütün doktorlar bunu bilir. Biz Sara hediyeyi takas için verirken Ömer Efendi'nin annesinin her halükarda katledileceğini biliyorduk. Çünkü bunlarda harp ahlakı yoktur. Bu sebeple Sara Hanım'ı da kaptırmamak için kahvesinin içine bu çiçeğin kökünden koyduk. Yani bu vakitlerde ya Sara ya da bizi ona götürecek birisi bu çiçeği almaya gelecek. İrem! Çık dışarı! Kiliseyi senin pis kanında kirletmeyelim.
Çık lan dışarı. Çık dışarı! Biz katil! Biz katil! Kiliseyi de içeridekilerle beraber yakarım! Yok ya, biraz sen çabuk! Nasıl bir kumpasa düştün Ömer Efendi? Nasıl? Yükleyin kapıyı! Yükleyin! Katilin dışarı çık! Söğütlü Osman'dan bir haber var mı paşa? Ömer evladımızın hali pür melali nasıldır? Bir haber yok hünkâr. Lakin mühim bir havadis olsaydı gelir haber verirdi zaten. Anasızlığı bilirim Tahsin Paşa. İnsanın yüreğinde kapanmaz bir yara açar. Lakin baba olmayı da bilirim. Hayırlı evlat zırh gibidir. Bu Ömer sağlam bir zırh. Hünkârım, limana gittik. Lakin silahlar gemiden indirilmişti. Nasıl olur evladım? İçinde ne olduğunu kontrol etmezler mi? Hünkârım, o sandıklar aramaya tabi tutulacağı için 2 gün gemide bekletmişler. Lakin sonrasında biri gelip sandığın içindeki malları satın almış, arayamamışlar. Kim? Şehzadeniz, Abdülkadir Efendi. Bakalım Serahedaya'nın içimize uzanan kolu kimmiş? Boşuna dememişler. Sulh zamanı evlatlar babalarını, harp zamanı babalar evlatlarını gömer diye. Beni mabende bekle evladım. Mehmet Paşa'yı da çağır. Emredersiniz hünkârım. Şehzade Efendi. Ne emir buyurursunuz hünkârım? Ne buyurursunuz diye sual edersin ya paşa. Ne söyleyeyim? Gözler ki evladın şeytanın emrine girmiş. Lakin kalbim inanır ki hanedanımızda hata yapan çıksa da kimse devletine ihanet etmemiştir. Peki aklınız ne der hünkârım? Aklımın düstur ettiği levhada şu yazar paşa. Hak isteyenin hakkını verin, baş kaldıranın başını kesin. Peki siz ne buyurursunuz hünkârım? Ne yapmak icap eder? Ben şehzademin fıtratına güvenirim paşa. Onu takip ediniz. Kendisine vakit verelim. Bakalım imtihanı geçebilecek mi? Ya da ihanet zehrini bal yapıp içecek mi? Emredersiniz. Vaziyet hassastır.
Hüküm sizindir. Hüküm Allah'ındır paşa. Biz onun hükümlerini icra için bu makamdayız. Allah kimseyi evladıyla imtihan etmesin. Paşa! Buyurun hünkâr. Paşa diyelim bir çadıra girdin. Çadırın içinde bir kedi var. Bir kapta süt. Süt kabın içinde sallanır durur. Kedinin bıyıklarında da beyazlıklar var. O kedi o sütü içmiştir diyebilir misin? Vaziyet onu gösteriyor. Kanaatim bu olurdu. Ya süt rüzgardan sallanmışsa? Kedinin bıyıklarındaki beyazlıklar başka bir şeydense? Gözünle gördün mü sütü içtiğini? Haksız hüküm vermiş olmaz mısın? Bizde delil kanaatten evvel gelir paşa. Eğer şehzadem bir kabahat işlemişse cezasını çeker. Sizden isteğim kabahati var mıdır bir araştırın. Şimdi ferahladım hünkâr. Ferahlarsın tabii. Ferahlarsın tabii. Hakkın kaideleriyle hüküm verenler ferahta olurlar. Paşam, Şehzademiz Burhanettin Efendi'nin hocalarından izin alınız. Pederi özlemiş deyin. Emredersiniz hünkâr. Bu adamları ben öldürmedim ağalar. Ben Allah'tan korkarım. Masumun canına kıymam. Kiliseyi de içeridekilerle beraber yakarım. Yok. 7 mermim var. Lakin kimsenin canını yakmak istemiyorum. Çekilin. Yakarım. Çekilin lan! Bomba var! Elinde bomba var! Bomba var! Hünkârımız onun canını bana emanet etti. Ömer Efendi de ölür. Ama tek ölmez. Ömer kardeşim, tasa etme. Hünkârımız kimseyi yalnız bırakmaz. İçerideki adamları ben öldürmedim. Hesap, Ermenilerle Müslümanları birbirine düşürmek. Kes lan bu siyaset azlerini. Herkes biliyor içerideki adamları katlettiğini. İçerideki adamları öldüren o papaz kılıklı İhram Efendi'dir. Aklınızı başınıza devşirin, içinizdeki ajanı bulun. Hadi bakalım. Geç otur şöyle. Otur kızım, çekinme. Bak Makbule kızım, bu hanede artık benim himayem altındasın. O yüzden müsterih ol, olur mu? Kızım benim. Bak. Benim gibi kudretli bir Osmanlı paşasının nüfuzu altındayken korkak bir farenin kalbine zerre-i miktar kedi korkusu sirayet edemez. O yüzden elbette ki müsterih ol. Hatta kızım benim, müsterih olmaya mecbursun. Hiç korkma. Kızım, vaziyetin malum. Cibilliyetsizin biri seni bıçakladı. Lakin nasibin varmış ki hala yaşıyorsun bak. Tabii insan yaşayacaksa da haysiyetiyle yaşamalı, öyle değil mi? Sen şimdi cesaretle ve metanetle sualime cevap ver. Seni bıçaklayan Mahmut Paşa mıydı? Ama rica ederim Seniha Sultan. Yani öyle galeyana getirici kelamlarla soru soruyorsun ki kızın hiçbir şey söyleyeceği yokken bile neredeyse Mahmut Paşa yaptı diyecek. Susunuz Mahmut Paşam. Ortalığı velveleye vermeyiniz, rica ederim. Ama Mahmut, kızım, hakikati söyle bana. Sadece hakikati. Demek senin vaziyetinin müsebbibi Mahmut Paşa'dır. Seniha Sultan seni kendisine gelin eylemek istemiş. Ki zevcinin ismini vermeyesin diye. Bidar Sultan da himayesine almış ki uyandığında kimin ismini isterse onu veresin diye. Bak kızım, bu söylediklerini benden başka hiç kimse işitmeyecek. Ben... Benimkilerde bıçaklayan
Paşam. Mahmut Paşam değildir sultanım. Hay Allah razı olsun kızım senden. Hay Allah razı olsun kızım senden. Hay Allah razı olsun benim hakikatli kızım. Yani sırtımdan nasıl bir külfeti azat ettin anlatamam. Allah razı olsun benim hakikatli kızım. Allah razı olsun. İşte gördün Seniha Sultan. Sen de benden şüphelendin ya. Şimdi mahcubiyetinden kendini kahret. Mahcubiyet değil paşam. Sadece bahtiyar oldum. Ne güzel hala. Yani bizim de sana karşı arada böyle tombik kız diyerek gıybet yapmışlığımız vardır. Hakkını helal et kızım benim. Et bakayım. Artık bundan sonra bu hanedeki bütün pastırmalar, pekmezler, pestiller, kaymaklar, ballar hepsini dilediğince yiyebilirsin canım kızım benim. Kiler emrine amade kızım benim. Hadi kızım kalk biz gidelim. Hadi. Hadi kızım benim. Senihan. Oh. Nadidem, akidem. Oh. Sen de artık benden şüphelenme. Her daim beni sev. Beni çok sev. Oh. Mahmut kafi. Senihan. Lan büyük kumpaza düştük. Sen olmasan istikamet kabristandı. Kardeş Allah razı olsun. Hayatımı kurtardın. Canını içe saydın. Eyvallah. Ölsek ne gam? Biz sadece hünkârımızın emrini yerine getirdik. Sana hünkârımızın canını kurtarmak nasip olmuş ki her dara düştüğünde arkanda olur evvelallah. Kardeş, senin yaptığın da az yiğitlik mi? Canımı almaya yeminle onca insanın içine attın kendini. Eyvallah. Allah vardı ya, ben bombayı infilak edecek sandım. İçindeki barutu dökmüşsün. Kardeş, içeridekileri tanımayız bilmeyiz. Hadi biz devletimiz, milletimiz için canımızdan geçmişiz. Lakin aralarında masumlar vardır. Kandırılmış olanlar vardır. Mazlumun kanına girmeyelim diye döktüm o içindeki barutu. Onlar da anlasalardı bizim kanımızı dökerlerdi ya. Padişahımız biz bekler. Hadi saraya gidelim. Yok kardeş. Eğer hünkârımızla konuşursam içimdeki intikam ateşini kaybetmekten korkarım. Sen git, hürmetlerimi ilet. İnşallah ben de hesabımı görür, öyle çıkarım hünkârımızın karşısına. Sen nasıl istersen. Allah'a emanet. Eyvallah. Gül, onu tutan ele kokusunu verir. Peki ya sen Abdülkadir? Seni tutan ele ne verdin? Hiç. Hünkârım, gümrüğe gittiğimizde gemi son yükünü indirmiş ve yola çıkmıştı. Edindiğim malumata göre gemi Alman bayraklıymış. Doğrudur. Yine Alman sefaretinde çalışanlardan işittiklerime göre gemide kalan son sandıklarda silah varmış. Lakin gümrük memurları sandıkları arama yapmadan geçirmeyecekleri için gemideki yükleri indiremiyorlarmış. Silahları buldunuz mu? Maalesef paşam. Çünkü gemi son yükünü indirmiş ve yola çıkmıştı. Sandıklar aranmamış mı? Hayır. Sandıklar indirilirken malların
Şehzade Abdülkadir Efendi'ye ait olduğuna dair bir vesika gösterilmiş. Nasıl olur? Olmuş işte paşa. Sandıkların içinde kumaş olduğuna dair bir bilgi kayıtlara geçmiş. Bunun üzerine teslimat adresine gittik. Oraya da bir takım kumaşlar gönderilmiş. O halde ben yanlış işitmişimdir hünkârım. İşin ucu Abdülkadir Efendi'ye dokununca yanlış işitmeye başladınız paşa. Bu odada işittikleriniz bu odada kalacak. Gemide çalışan, aynı zamanda payitahtta kalan bir miço bulduk. O da sandıklarda silah olduğunu tasdik etti. İşi temiz halletmişler. Mal istedikleri yere ulaşmış. Ortada delil yok. Lakin Miço'yu arkada unutmuşlar. Paşaları huzura çağırın. Emredersiniz hünkârım. Vay vay vay. Bunlar muhteşem. Bunu adamın alnına dayadı mıydı sıkmana gerek kalmaz. Ölünün bile ödünü patlatır. Mahmut Paşa vazifesini layıkıyla icra etti. Mahmut Paşa tam bir tilki. Allem etti, kallem etti şehzadenin mührüyle. Gümrükten çıkardı silahları. Tamam, hakkını teslim ediyoruz. Adam çilingir misali. Beyler. Sizler kapıları kapatırsınız. Bense bir çilingir gibi gelir ve açarım. Yoruluyorum tabii ama dostlarım tarafından takdir edilmek çektiğim bütün zahmetleri unutturuyor. Seni vaat edilmiş topraklara gömerek ödüllendirebilir mi istersen paşam? Çek şunu Hiram, çek şunu. Ben bir Siyonist değilim. Ama bizim çok iyi bir dostumuz olduğunuz için sizinle topraklarımızı seve seve paylaşırız. Bence Bay Herzl, bu boş lakırdıları bir kenara bırakalım. Çünkü an itibariyle aldığımız havadis pek vahim. Ne olmuş? Abdülhamit'in emriyle Bay Herbert derdest edilmiş. Oo, üstelik Abdülhamit Bay Herbert'a kendi adamını öldürtmüş. Adam kendi adamını öldürmüş diyorum beyler. kraliçenin müşkülü bizi ilgilendirmez Mahmut Paşa. Bay Herzl, siz akli melekelerinizin kanatlarını mı kırdınız? İngiliz kraliyeti bu badireye kayıtsız kalan herkese bunun bedelini çok ağır ödetir. Bu gereksiz telaşınızın sebebi sanırım Bay Herbert'ın size vaat ettiği krallık. O tutuklanınca krallık da elinizden kayıyor galiba. Alakası yok. Ben kendim için değil, daha çok sizin için kaygılanıyorum. Çünkü hesap günü geldiğinde Bay Parvus'a ben raporumu veririm. Ve siz müşkül durumda kalırsınız. Ben derim ki, ben Bay Herbert'ı kurtarmak için elimden geleni yaptım. Oysa ki Bay Herzl sadece silahların üstüne yattı. Beni hiç tanımıyorsunuz Bay Herzl. Ben acımam, acıtırım. Acıtır. Haklı. Bizim elimizden ne gelebilir ki zaten? Saraydan bir vesika almak için bile 40 tane hokkabazlık yapıyoruz. Tutuklu bir adamı nasıl kurtaralım? Neyse ki çok şükür benim bir tertibim var. Paşam, Sultanım. işittim ki vazife icabı Filistin'e gitmişsiniz. Evet. Hamdolsun vazifemizi tamam ettik. Sizi gördüğüme ziyadesiyle mesut oldum paşam. Size bir zarar gelecek diye öyle endişelendim ki. Müteşekkirim sultanım. Sağ salim gittik döndük. Müsaadenizle. Paşam, sizinle bir husus hakkında konuşma arzusundayım. Sultanım, hemen alakadar olmam gereken bir mesele var. Müsaade ederseniz. Ben hep müsaade ediyorum zaten paşam. Hep.
Silahları Abdülhamit'e geri iade edeceğiz. Çıldırdınız galiba. Ve daha sonra silahları çok daha büyük bir kazançla geri alacağız. Siz sadece bana Bay Parvus'un bu silahları nereden edindiğini söyleyiniz. Yaşlı kurttan. Basil Zaharov. Basil Zaharov. Bay Herz, hemen Bay Zaharov'a havadis salınız. Silahların Abdülhamit'in elinde olduğunu, gelip geri alması gerektiğini söyleyiniz. Ötesini ben hallederim. Umarım bu tertibin işler. İşler. Bu İngiliz keferesine sormuştuk. Tabutun hangi ağaçtan olsun diye. Meşeden yapılan bir tabuta koyup Londra'ya yollayın. Sömürge müsteşarı Mr. Herbert'ın acımadan öldürdüğü İngiliz için üzüntülerimizi bildiren bir taziye yollayın kraliçeye. Altına da şöyle bir imza atın. Zalimi zalime vurdurup intikam alan, sonra dönüp o zalimden de intikam alan Allah'ın kulları Osmanlı milleti yazın. Emredersiniz hünkârım. Peki bu Mr. Herbert'i ne yapalım? Şu an zindanda. Onun da sırası gelecek evladım. Onun da sırası gelecek. Buyurun efendim. Muharrir Samir Efendi'yi tanır mısın? Evet efendim. Daimi olarak buraya gelir. Lakin bugün görmedim. Birazdan Samir Efendi burada olacak. Bu pusulayı ona vermeni istiyorum. Emredersiniz efendim. Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim efendim. Bir İngiliz ajanını tutukladık, ayağımıza müsteşar gönderdiler. Şimdi de müsteşarını kurtarmak için kraliçe bizzat kendisi gelecek anlaşılan. Gelse de alamaz. Önünüzdeki evrakta Osmanlı tebaası olmak istediğinize dair talebiniz yazılı. İmzalayın. İmzalayın da bizim mahkemelerimizde yargılanın. Siz öldürttünüz. Bana kumpas tertip edip kendi adamımı öldürttünüz. Yerinizde olsam imzalardım. Size bunları yaptıran daha başka neler yapar bir düşünün. İmzalamam. Beni memleketime vermek zorundasınız. Ben İngiliz müsteşarıyım. Demek İngiltere'ye geri dönmek istiyorsunuz. Evladım, istediğini yapın. Emredersiniz sultanım. Durun. Beni neden bu kadar kolay bırakıyorsunuz? Düşünmeye başladın. Aferin. Hadi imzalayın. İmzalayın da sizi teslim etmek zorunda kalmayalım. Siz akıllı bir adamsınız, Mr. Herbert. Adliye nezaretine haber edin. Bu katilin iddianamesini hazırlasınlar. Emredersiniz.